Mashallah, mashallah. Karibu, karibu. Alhamdulillah. Karibu, karibu. Sheikh Mufti wa Jamaa. Mashallah, mashallah. Karibu, karibu. Alhamdulillah. Karibu, karibu. Sheikh Mufti wa Jamaa. Mashallahu, ngaridungao ye ndola ya fundi, yontsi pia namdunge video, ye ndola, siku ya leo ngaritimiziyo 5 ans aujourd'hui de mariage avec Mama Soumaya, alhamdulillah. Haizo ngarombo Mungu yarinike za kheri na baraka, harinika wana, mashallah. Yapvo naridunge video, rido wona ze habari, mashallah. Mashallah, mashallah. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Sheikh Mufti wa Jamaa. Ah, mes frères et sœurs, regardez bien la vidéo, Inch'Allah. Aujourd'hui, un jour très important pour moi. Le jour où j'ai marié ma femme, Mama Soumaya. Déjà 5 ans, bismillah, mashallah, déjà 5 ans, bismillah, mashallah. Allah nous donne encore beaucoup d'années d'amour, de sincérité et surtout de piété ensemble. Mashallah, naridunge. O, leo ngaritimiziyo 5 ans. Naam. Harimwa ye nikah. Eka mndru ufanya mndru ndrongoo yazidjuwao, raha naye, yo ndziro harumwa ye mndru uwo sha yo wadjibu mndru wandru wadzifanye. Epvo ngeri sakani hapvanu leo, ridje fanya nikahi iyo, karina uletsa, ngaridjo ifanya pvaha. He idhini yahe mbaba wahe binti mo dahoni hunu, ikao ndo fundi ya mposa, kudjo rinike idhini apvaha ridjo ifanye ye nikahi iyo ngeri ritsanganyike kwezi. Bwana harusi. Nafute ngari kudao. بسم الله الرحمن الرحيم. Ah, hondani, ye kamera utsindjie. Ah, ye kamera mdilo atsindjie hula. Ye naibu nadje, mufti. Sheikh Ali Mohamed Kassim, ne mbaba wahe mwana, mazahidi wandje hula basi. E mdrumshe yambe nge radhi ze ndola. Awi, rindje ufukoni hula, kapvatsi za wandru wendji, wa makamera no mtsindje iho wandru watsindji. Ah. Ngamonao ye sunna ye mwanamshe lazima ende yauzisiwa, ye kweli? Naam, kweli. Alhamdulillah. Mashallah. Ah, mashallah. Siku ya leo ngaritimizio 5 ans, randzi tsilola mma Sumaya. Mwenyezi Mungu harinika wana, ye mdzima ngena 4 ans, alhamdulillah. Mdzima ngena 4 ans, ye mdzima bientôt 2 ans, alhamdulillah. Leo ngaritimizio 5 ans ya mariage ya halali ya sunnatun nabi. Na ngarishukuriyao uka mbaba he mdrumshe yende yatowe idhini. Mbaba wahe mdrumshe yende yatowa ye idhini. Ridunge ze video. Mdzadze hahe pvahe akubali. Alhamdulillah. Mdzadze hahe hakubali. Aya, mbaba hahe hakubali. Tsi basi. Mbaba fundi pvahe nge pvala, nge présent tsola, mbaba hangu nge pvala, mashallah, ngamono mze wangu tsola kantsi pvala. Mdzadze wangu pvaha hakubali, mashallah. Ilo ndele kalima langu zaidi, ne mwana ma karidja mwambia, ili ko zuzisiwa pvanu, zila rikuambiwa wandru wadje, mana ndrongo tsi ndrongo, mndru tsi mndru, sha mndru djweza hukumu pia za kisharia, za uhusu mdrumshe, ne ze haki za mdrumshe. Neka mndru udjuo katsuhumia, uyo mdru mako hane udjuo, hane utsuzidjua. Sha eka mndru udjuo, kosa la mndru udjuo eka nguzifanyo, yaani, yo huna punition kali zaidi usoni mwa Mwenyezi Mungu, hana yo tsizidjua. Wewe tsizidjua pvahe, yena punition kali, emana tsuzidjua ndi nonga zidjulwao. Wende kisharia. Ngawele kosa la jarima la jahli, yo uka mndru katswandza adjue, ngawele kosa la uka mndru ngudjuo, sha ngwandzo yafanye zo yandzao, ngawele kosa la utsudjua hata, wandzo eke ye udjua, ye minya tsende ze ndrongo zinu. Wandru wao, Amge mukhtasar, mshede bari kantsi wenda ziyale, ngasi ngwangaliana, ngarimdjilio za deni fundi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mashallah. Wakaudja ulola, walola Marseille. Oh. Ah, si rumwano wa Marseille, wambia kahu watukuza. Inshallah taala, watukuza, we mwana mwema, we shimwedji mwema, Mngu djo rimana mbeu ndjema kamwe pvende. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, ratsanganyiha pvanu, ukaya fundi hisa hamba za hahe zihisa, rishiya izo yarambia, ho windji, no ushashi. Apvenge wandru wodahoni hunu, wanambia, nimwambie ni ukaya. Hauka tsanganyiha pvanu ili rifanye nikahi ya fundi watru sontsi. Ikao ngwidjuo raha nasi. Apvo ikapvana ndrongo ndziro. Eka mndru ufanya mndru ndrongo yazidjuwao, raha naye, yo ndziro harumwa ye mndru uwo sha yo wadjibu mndru wandru wazifanye. Epvo nge ritsanganyiha pvanu leo, iyo, karina uletsa, ngaridjo ifanya pvaha. E idhini. عليكم ورحمة الله وبركاته. Sayyidi al-Mufti, ne maulama watukufu mlo pvanu. Eze kalima ndrahafu za Sheikh Abdul Wahab, ikao ndo yarambia zo pvanu. Ngarishukuriyao pvatru, si wandru ikao ndo rabaliya bwana harusi udja udahoni hunu, na humshukuriyani ndrondrondro he namna rahundra mwarirenga, mwaritukuza. Ngaridjuwao ukaya o wakati wahatru radungana udja pvanu radja ramhundrani ze wadjilihi tukufu zahanyu. Ikao e mwana woyi ngamdjuwao ukaya Muhammad Djibril, ikao hazalwa ni Muhammad Swalihi, wa Swaliha Mfaume, harumwa mdji wa Mtsamdu, harumwa Washili. Ngamdjuwao ukaya mwana woyi hazalwa harumwa mdji wa Mroni, habaliwa no wadjomba hahe udja pvanu, wo Sule Ahmada, nana kaubaishwa katsi pvanu, uwo nde mbaba wa Shayehwa. Ngaridjuwao ukaya wa baba hahe, bana Athumana Habudu, ikao ngariwaonao ukaya ngwao pvanu, ngwadisole fidjo na pvala msheto wa Shabdul Wahab ya. Hamba pvanu ngapvo usiku ridjo udarami. Wale leo karisa rumashindi wantsi. Izo ndjema na. Almuhimu, watukufu wao, mengoni mwa bwana Likifiya, wabaliya woye mwana woyi udja pvanu no wadjomba hahe wontsi, ba mwishiya Shabdul Wahab, havumbuwa nusu. Hauka hamba ngapvo mawidhi ridjo uredjeilana, hesa hazamba hawa, pvo ndo zamba sindami. Hauka hesa harambiya zo yapvo. Apvo nge pvatsu ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, na umshukuriyani tengwe djitukufu, ikao ndo radja ramhundrani pvanu, no utukufu ikao ndo mwarifanyiya. Ngarionao ze dalili, fundi ali urambiyeni wakati ukaya, mdrumshe uloolwa ha ndrongoo nne. Karina uzifasiri sa wo pvanu, rambiya pvanu ukaya, kapvana ndrongoo ndziro hama unadjimiya. Wazidjuwao ka fundi rishesha hamba pvanu, hamba katsumwambiya Ustadhi Djibrilu, ndrongoo zahusu mdrumshe. Mana nguzidjuwa. Eza heha unesandre samba ukaya. Pvale udjuwo yafanya, yatumba mpaka, pvo nadjuwe pvanu ndrongoo redje. Apvo nge kwezi baada apvo, he ze ndrongoo razundra pvanu, karitsi wale, rambiwa bo Shabdul Wahab, ni wadjomba wahe mwana woyi mengoni mwa baba hahe, warinika sabuni yahe latabu yinu, ikao yo 500 euros. Nana izo zatrendeziwa raze djavumbulwe zigelegele, sa zinu, izo 100 euros. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Untsi wakati wa darasa, sha ntso kandzani tiye mbapvi titi ukana. Usiku wa leo ngaritimiziyo 5 ans, rangu rifanye ndola, dami na Mma Sumaya, alhamdulillah. Mma Sumaya apvasa inu ngudjofanya déjà ngena 25 ans. Déjà Mma Sumaya apvasa ngena 25 ans, bientôt 26 ans. Bientôt 26 ans, Mma Sumaya, 25 ans, bientôt 26 ans. Hayizo ngarishukuriyao, usiku wa leo ngaritimiziyo 5 ans ya ndola. Hayizo ntso kandzani tiye mbapvi, rishukuriye Mungu. Alhamdulillahi, pvo rilo namo. Mwenyezi Mungu harinika wana wayili, Sumaya, ngena 4 ans, hari reposer 2 ans, baanda yapvo ridja ritsaha wasa tsena, mwanamme Imran. Ngarishukuriyao hauka yo rari, ho mndru fanya ndola ze famiyi zo mbili, mbaba mndru na mdzadze mndru, wo ze côté zo mbili, wake radhi pvatsike mushkila. Iyo rari, hayizo lazima mndru ashukuriye Mungu. Uka mbaba ngu yanizaya, nge pvala sur place, ngamumonao. Mdzadze ngu yanizaya, hadjibiwa. Ye umwandze mdrumshe ndrondrondro, mdzadze wangu yehandze mdrumshe, ude mwandzani wahe mhuu, enu usiku wotso hadisi. Mbaba he mdrumshe pvahe, hatowe idhini, hadjibiwa ndrondrondro. Mdzadze he mdrumshe pvahe, hadjibiwa ende yatrendeya ze ndrongoo. E makoko no wabaye, wontsi piya, wadjibiwa, hayizo iyo shukra. Mndru parisa mdrumshe zama zinu, mbaba he mdrumme, na mdzadze he mdrumme, no wanashe hangu tsena, uhandze mdrumshe, wo kwasi uha masihu djumwa tso hadisi, wanashe hangu, yaani les belles-mères, uhandze mdrumshe, mdrumshe apvangu pvahe, ye uwandza, uhandzana, wo hadisi, wo udjulana, yaani wo kwatsu walo Paris, wo ndo na halata wadjoka usa Marseille, ili wadje ho dahoni, hauka wotsoka hama famiyi ndzima. Owalo Komori pvao, oni usiku wotso parana wahadisi ze makado, walo hula wapvesha makado, hula wapvesha makado. Yaani, alhamdulillahi, iyo shukra. Yaani, ze belle-mère, ze belle-sœur piya, alhamdulillahi, ngarishukuriyao. E makoko, wo urandza, wo uwandza, ze famiyi zo mbili, alhamdulillahi, ma belle-sœur, ye ma belle-mère, ye ma bon-père piya, alhamdulillahi, hayizo iyo shukra. Ntsoka ndzani tiye mbapvi titi usiku wa leo, ikao ngaritimiziyo maha mitsanu ya ndola. Mwenyezi Mungu adjaaliye rike na mahaba ye mendji zaidi, mwishiliano zaidi. Alhamdulillah, karidja paro vurana tsaila. Ndola ndrutso vurana mba usiku, mbapvi ndrutso djuwa vurana mna usiku, sha ndrongo za umani tsaula karidja paro. Alhamdulillah, ngarishukuru Mungu ka 5 ans, karidja paro mana, karidja paro mana tsaila, wala karidja paro tamna fidjo, kadja paro ndrongo za nayi, ngasina 5 ans, alhamdulillah. Na mimi ndja paro mndrongo za nayi, wala ndja paro mrakiyo, kana paro amba katsi mrakiyo, au tsi mshangaza, au tsi rongoza mndru muha wo nayi, alhamdulillah, yo shukra. Yaani, ndja paro mramahiyo, wala ndja paro mshangaza, fatuzo djumwa. Yaani, utso mrakiyo, ndja paro. Alhamdulillah. Ngarishukuriyao, na ye pvahe, alhamdulillah, ye unstehi, ngarishukuriyao usiku wa leo, ngaritimiziyo 5 ans ya ndola, ze famiyi zontsi piya, zo hwandzana, zo ushiliana, ikao hau mi uwandza, mbabahe, mdzadzahe, kokwahe, piya mi uwandza, na wo unandza. Alhamdulillah, ne famiyi hangu piya wo umwandza, na ye uwandza, alhamdulillah. Aizo, ntsutsaha nende hule, ntsokandza nitiye mna video woyi, usiku wa leo unu ikao ngaritimiziyo 5 ans ya ndola, ili nirongowe mbapvi titi mna dakika mdzima ukana leo ngaritimiziyo. Aizo ngaromba Mwenyezi Mungu yarinike mwishiliano mwindji na mahaba na kheri, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne dunia, yaheze mashakili za duniani, ne mitihani ya duniani, ne mafitina ya duniani. Uka dunia ikelawa mashakili na mitihani na mabaya mendji. Hautimizi ili ritowe Fatiha, ridjo towe Fatiha pvasa. Ngamdjo ritiya mna video mtsena, eshele omwandoni, pvona kaundjia pvala rende raumbiziwa. Rishukuriyo wandru ikao ndo wako harimwa e ndola wontsi piya Marseille, re mafundi wahudhuria, watrendelwa ni Sheikh Mufti Ali Mohamed Kassim, ikao nde yakahumbiza, ne mazahidi, ne mazefu, no wandru, no ushababi, piya ngarwashukuriyao. Ikao ila nde ndola ho dahoni, sha baanda yapvo, ripara wanaume wontsi piya, harimwa e salle ya Félix Pyat, wafanyilwa muhadhara wahe ndola iyo, tsena ripiha walima, wali, alhamdulillahi. Owanashe piya waho muhadhara waparwa, harimwa muhadhara spécial, wabaliya makado wakaunika ye mdrumshe, sha iyo ikao wanawashe wa Ruvu, haina mwanamshe yakaundjia, havaya taratibu, wadjisitiri, ika hama muhadhara, sha ya kimahafali ya wanawashe he sunna, wandru waho muhadhara ne ze famiyi za hangu piya, wabaliye makado, wakahenda wanike mdrumshe, ifanyiwa Marseille harimwa salle nkuu, sha kapvadjaka ruhusa mwanamme undjia, hatowa heze micro, wadungwa, watsindjiye, wapvoze micro, warohe, ngo wandru wandjiye, ze ndrongo piya zitsoka wanawashe, hata mimi fundi, tsiroha, tsiwarantsi, ndjabaki, ntso habaziwa wo uso, tsamba mwenzangu, wanashe ngamdjo mbuwa wo uso, mwangaliye mdrumshe, mhadisi nyi naye, mumwone, ye ulo na kado ngudjo mnika, ze famiyi no wandru waho muhadhara wamnika makado, mashallah, ngarishukuriya uke makado yaka mendji ndo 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 usiku uwo, ze dhahabu, ze fedha, ze mapesa, yo makado wakahumnika. Aizo wabaya ye salle, watsoka wanawashe wa Ruvu, wadjibiwa, wafurahi, waone mdrumshe fundi, wahadisi, warendedje, waridi watimizi, wambaya wo uso tsena, wambaliya, wamredjeza ho dahoni. Yapvo tsuka pvo ho ndziani ye ubaya wo uso, nono, yeka ndo baya wo uso ho ndziani. Alhamdulillah, yenda shioni, yenda likoli, yenda harimwa ze stage, yenda harimwa ze ndrongo zahe, kado baya wo uso ho ndziani, ye uvaye kiislamu. Sha, emana raka humbaya uso usiku uwo, ngodjoka usiku yadjilekeza spécial, hasibabu ye mdru mmahe, karidjakandza wanaume wamwone ho ndziani, wamwone na fidjo, ondo wanashe basi ndo waruhusiwa, wakahumwona, e mdrumshe fundi, au kakaidja djoruhusiwa, wanaume wamwone, na wadjilekeza he mdru mmahe. Aizo hautsaha niziye, ntsokandza nipvehe mna message woyi, usiku wa leo wa dimanche, ikao leo 14, leo le 14, ika ndjadiwaza ngaritimiziyo 5 ans harimwa e ndola yahatru 5 ans, aizo ye mwana ngena 4 ans, yapvo ho mlola, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu apvehe baraka, emana kapvadjapvira untsu mbili, wala ntsu ndraru, e mwana Mwenyezi Mungu arikusudia, e mwana handisa uwaswili hunu ulemenguni ho mbani ya Sion. Aizo yapvo iyo kheri, baanda yapvo rizaya Sumaya, rirenge mna repos wa 2 ans, ngerika hudja rizaye Imrani, kapvatsi za fidjo na fidjo, doucement, doucement. Aizo mdjozi ya pvanu, ntswandza nende hule, ntswandza nirendedje sha, Ngarishukuru Mwenyezi Mungu, na ushukuria, Mwenyezi Mungu arinike mahaba mendji, na mwishiliano mwindji, na baraka yindji. Hayizo madama leo ndapvo ritimiziyo ye 5 ans yahe ndola ya kheri na baraka na mwishiliano. Ngamfanyo mna message wa surprise, niyambiye mdrumshe wangu, Mama Sumaya Ummi Kulsum. Ikao, mashallah, besho nge à côté, tsatsi mpaka ya rongowe. Même nge à côté, katsina ruhusa urongowa, au kenu video nifanyao ikadondja harumwa ze video zangu. Besho ngamrongowe, reka nge à côté, reka nge bavu. Pvahanu, yatsidjo ni merde ze video zahangu au ze darasa. Hayizo, ngudjo buliye video yaishiye, umuhimu. Mashallah, ma femme, je t'aime beaucoup, ma femme, et je t'aime beaucoup, mashallah. Mwenyezi Mungu adjaaliye rike harumwa kheri na dunia na baraka na maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono na kheri na imani, surtout nde dini, risaidiye dini ya Mungu, risaidiye e dini ya Mwenyezi Mungu, ra uduniani, ra akhira, Mungu arinike utukufu. Mwenyezi Mungu adjaaliye rike wandru wahe dini inu, Mwenyezi Mungu aridjaaliye o wana wanu, wadje wake wana wa dini. Sumaya adje ke mndru wa dini, Imran yake mndru wa dini, inshallah taala. Mwenyezi Mungu rihundre wasa tsena, sha tsi ndapvasa pvasa pvasa en direct, ngaridjo pvetsa mna muda mbapvi ntsudjuwa ye 1 an, ye 2 ans, Allahu aalam. Mngu nde udjuwo, sha karitsina fidjo, karitsina mbiyo, doucement, doucement. Hata mpaka ndayapvo, tsika ulinde adhani idje, ili ntowe Fatiha harimwa ye adhani. Tsika ulinde adhani idje, ndjo utowe Fatiha harimwa ye adhani. Tsika ulinde adhani idje, ndjo utowe Fatiha harimwa ye adhani. الله أكبر، الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mwenyezi Mungu narinike za kheri sontsi pia na nyi wandru wahe Erdarasa. Mwenyezi Mungu arinike baraka na maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike unono na bahati ndjema. Hata mpaka ndayapvo ngaridjo honana harimwa darasa leo. Uka djana rika urepoze mbapvi sha itswa. Mwenyezi Mungu narinike za kheri na baraka na maesha mema. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.